Number 1. Joyful are the people of integrity who follow the instructions of the Lord. Verse 2. Those who joyfully obey His laws and search for Him with all their hearts. Number 3. They do not compromise with evil, and they walk only in His paths. Verse 4. You have charged us to keep your commandments carefully. Verse 5. Oh, that my actions would consistently reflect your decrees. Verse 6. Then I will not be ashamed when I compare my life with your commands. Verse 7. As I learn your righteous regulations, I will thank you by living as I should. Verse 8. I will obey your decrees. Please don't give up on me. Hallelujah. Amen. 幸いなことよ。全き道を行く人々、主の見教えによって歩む人々。2章、幸いなことよ。2節の皆さん。主の諭しを守り、心尽くして主を尋ね求める人々。3節、誠に彼らは不正を行わず、主の道を歩む。4節、あなたは固く守るべき戒めを仰せつけられた。どうか私の道を固くしてください。あなたの掟を守るように。6節、そうすれば私はあなたのすべての仰せを見てもかじることがないでしょう。7節、あなたの義の裁きを守るとき、私はうつな心であなたに感謝します。8節、私はあなたの掟を守ります。どうか私を見捨てないでください。You know, two weeks ago I talked about being born again and how that important that is. And last week I shared about the milk for our spirit. Without the milk of the Word of God, we are not able to grow and be strong. 2週間前、born again、新しく生まれることについて話しました。そして先週は新しく生まれた者たちが神の御言葉、それがベイビー、新しく生まれたベイビーたちの食べ物、乳なんですね。それが必要だということを話しました。で、I'm going to take one step further and speak a little bit more about the Word of God. 今日は、御言葉についてもう一段階進めてお話をしたいと思います。神様どうぞ、時間内で、必要なことを話すことができますように、あなたの油を注いでください。Lord God, I ask that you would pour out your anointing on me so that I'll be able to talk and explain what's necessary to be spoken today, Lord. In the name of Jesus, Amen. 119編というのがね、御言葉についてね、書かれている詩編でね、とても長いですけれどもね、御言葉について学びたい人がね、119編をよく読んだらいいと思います。You know, Psalm 119 is a very long psalm, and then if you want to learn about, the Word of God, you could really dig into that psalm, Psalm 119. After we've been born again, and that means that we receive Jesus' salvation, which is God's mercy upon us. 私たちがイエス様を信じたということは、神様の憐れみを受け取ったということです。そこでとどまらずに、そこからまた成長していくには、私たち神の御言葉が必要です。After we are born again, we need the Word of God to grow. And it's probably the second most important thing in our Christian life is to be staying on the Word of God. キリスト者としてね、救いを受けるということはもちろん大事ですけども、その次に大事なことはね、御言葉にとどまるということがね、とても大事なことだと思います。A lot of people, they receive Jesus, but very soon
they're not following what the Word of God says. A lot of them, they compromise. It's so easy to compromise. 救いを受けてもね、多くのクリスチャンたちはね、聖書に、御言葉にとどまらずにね、妥協してね、行ってしまって、とても力のないクリスチャンになってしまうことがとても多いんですよ。There's so much compromise in the church now. 現在の教会と言われるいろんなタイプの教会ありますけども、妥協がものすごく多いですよ。私は聖書の言葉をそのまま信じます。As for me, I believe in the word of God as it is written. 妥協するということがとても危険です。The compromise is a very dangerous thing. You know, I'm already in number 2, and let me start from there. You know, because in Genesis, you know, it's the snare of the devil. You know how the devil deceived Eve. The devil asked Eve like this: Did God really say that? Are you sure? Isn't there any other interpretation of what he said? He did that to Eve, our first, Adam and Eve. And he still is doing that to all of us. It's the same tactic. If we start to compromise, if we start to consider even, we're already snared. 創世記でエヴァは悪魔に騙されましたね。その悪魔の騙し方はこうですよ。本当に神様はそう言ったんですか？本当ですか？それちょっと違うんじゃないですか？ってそういうような感じです。他に解釈の仕方があるんじゃないですか？そういうようなことを聞かせたんだね、エヴァに。それは私たちの先祖の一番最初の先祖が騙された方法ですけど、それと同じ騙し方で現代も悪魔を同じやり方で騙してます。聖書にそう書いてあるんですか？それは2000年前のことで今それ当てはまらないんじゃないですか？ The devil will try to whisper into our mind. The Bible was written 2,000 years ago, and maybe it doesn't apply. That's for 2,000 years before. Now it's a modern day. We need to interpret differently. We'll accept this part, but we don't accept that part. That's too archaic. この部分はいいけども、この部分はちょっと古臭いから、これは違います。いいとこだけ取りましょう。Let's take just a good part. Now, that is called a compromise. それは妥協です。聖書を妥協するときに、私たちはとんでもないことになります。If we start compromising with the Word of God, we'll go into a terrible situation. もしね、大工さんが今日はこの物差しでねやりましょう。それで次の日は全くいい加減に作ってある物差しで作ったとしたらね、きちっとした家が建つと思いますか？ If the carpenter started to use different kind of not so accurate, measurement, scale, do you think the house is going to build straight? No.
if we compromise with the Word of God, our life would be just so messed up. 私たちがね、聖書の言葉をね、妥協し始めたらね、私たちの人生はね、本当にトラブルだらけのめちゃくちゃになりますよ。めちゃくちゃになる。めちゃくちゃになる。この世は今もうめちゃくちゃに生きてる人がたくさんいますけど、それは聖書に基づいて生きてないからです。In this world, there are so many people that are in trouble. Why are they in trouble? Because they're not following what the Word of God says. Thank you. You know, the Word of God, even if we don't understand, or even if we have hard time, we should still need to say that the Word of God is correct and I am wrong. 私たちに理解ができないことがあっても、することができなくても、聖書はあくまで正しくて自分は間違ってるんです。敵を愛しなさい、敵のために祈りましょう。それできません。できないからやっていいってことじゃないんです。できない自分を問題視しなければいけないんです。私は聖書のようにしたい。助けてください。です。You know, the Bible says to love your enemy, pray for the enemy. And just because you cannot do that, that doesn't mean that, you know, you could do it. You could hate them. No, that's wrong. The Bible is always correct. And then you are wrong. You need to adjust to the Bible. And because that's the only way for all of us to have peace inside of us. それが唯一私たちの中にね、心の中に平安、別れた心でなくて、一つの本当にしっかりとした心を持つことができる方法です。聖書には第2ペテロの1章の20節には、預言の言葉は私的解釈をしてはいけないと書いてあります。You know, in 2 Peter 1:20, it says the prophecy, which means the Old Testament, should not be interpreted however you personally feel like interpreting. And then the 1 Peter 1:25 says that the word of the Lord will remain forever. 第一ペテロの1章の25節には、主の御言葉は永遠に残りますと書いてあります。You know, the word of God is the Bible, and this Bible is forever. この聖書は神の言葉で、この神の言葉は永遠に残るのです。一つも変えてはならないし、一つも加えてはならない。We shouldn't change this at all, or add to it at all. 一つね、置き換え神学という間違ったティーチングがあるんですよ。There's a wrong teaching called replacement theology. この置き換え神学というのはどういうことかといったら、聖書の中にイスラエルはこうなる、イスラエルは神様に愛されて、イスラエルは祝福されてというところがあったら、全部イスラエルというのを教会に置き換えて解釈するという間違った解釈の方法があるんですけども、これは間違っています。There's a wrong theology called replacement theology, and it goes like this. Every time the Lord says something about Israel, it means church. So the Bible says that the Lord loves the Israel. The Lord will bring victory to Israel. You know, someone had said a long time ago in Christian history that whenever you see the word Israel, replace it with church. This theology completely ignores how God loves the nation of Israel, and that's a wrong way of interpretation. That's changing the word.
personal. We cannot do it. Even if it was spoken by a very famous theologian, if somebody's changing, even whoever, nobody has the right, or nobody should change the Word of God. その機械心理神学というのがありますけれども、それは全く神様がイスラエルを愛しているということを無視してますね。というかもう勝手に私的解釈をしている。もうイスラエルという国を抹殺したいという間違ったキリスト教の教えです。そのまま私たちはこの聖書を受け入れるとき、私たちは確かなものを手に入れることができる。If we interpret the word of Bible just as it is written, then it becomes a strength for us. Then it becomes the light unto our path. この言葉をそのまま受け入れるときに、私たちは歩いて暗闇を歩いていく時の灯火になっていくわけですよ。そして聖書は私たちの相談相手だとも書いてあります。And it also says that, the Bible says in Psalm 119, the Bible is our counselor. The Word of God is a two-edged sword. It goes to places of our heart that we don't even know. It pierces through our heart and it examines it. It's like those camera that goes into your stomach and all that check, in the spiritual way. It goes in and check your heart. 胃カメラとか腸のカメラとかのが入ってて、普通は見えないところが見えるように、ちょうどそんなように神の言葉はこの私たちの心を探って普段気がつかないところに光を当てて私たちの心の奥の状態を表してくださるものだって書いてあります。ヘブル書の4章の12節には両刃の剣のようで魂とそして霊の分かれ目さえも差し通してというふうに書いてあることがその意味です。私たち神の言葉をそのまま信じてその言葉に従っていきましょう。And as believers, we need to believe on the Word of God, and then we need to act on what it says. I shared about that last week, but we need to not just know in it, but we need to try to put it into action. 知ってて信じているというだけじゃなくて、信じていることを行動に移しましょう。その時、私たちの人生を確かな土台の上にしっかりと家が建っているわけです。And when we act upon what the Word of God says, we'll have confidence. We'll have confidence about ourselves and then about our life. And rather than living our life like, oh, I hope I'm doing okay, No, we don't want that kind of, shaky life. 私たちね、自分の人生はしっかりとしたところに立てられているんだっていう、そういう認識のもとに生きていく必要があると思うんですよ。自分は大丈夫かな、これで多分大丈夫だろうなって、そんな風にしてね、生きていくものじゃないんですよ。私は神様の言葉に従ってやっています。できるだけ100% できないかもしれないけど、なるべくやろうとしてます。そこから来るこの私たちのこの自信というか確信に満ちた生き方、
大丈夫なんだという確信は、聖書の言葉を信じて、その言葉通りに従っていくときに得られるものです。他にはね、そういう確かなものは世の中にありません。このように There's nothing like that in the whole world. The best thing that we can do as human beings is to follow the Word of God. Then we're okay. 人間としてね、しっかりした人生を得ることができるのは、神の御言葉通りに生きていくことですよ。アメン。一番最後。最後から2番目ごめんなさい。それでね、神の御言葉にね、とどまっていくと、神様がね、私たちをね、導き続けていくことができる。If we stay in the Word of God, even if we make mistakes, small mistakes and big mistakes, God can adjust us. Sometimes we make bad decisions and then we go this way, But if we stay on the Word, He will teach us, hey, that's the wrong way, go this way. And then the Word of God can adjust us. And then we stay on the track and we'll be able to go there. That's only possible when we stay on the Word. If there's nothing for God to, if you're not staying on the Word, then God doesn't have anything to correct your path and your how you're going. 御言葉に私たちがとどまっていなかったら、私たちが間違った道に行っても、道に行ったとしたら、だから神様は私たちを軌道修正することができなくなる。わーってもう行きっぱなしになる。御言葉にとどまっているからこそ軌道修正ができて、こう正しい道にこの目的のところに行くことができるのだと信じています。最後に聞き従うことは生贄に勝ると書いてます。It says that, the lastly I like to share that obedience is better than sacrifice. 1 Samuel 15:22. 第一サミュエル15章の22節。Nowadays the church are becoming so, like they like to worship, when you see Christians all over the world, you see how they worship. The worship has come to a new level, it seems like. 世界中の教会のワーシップの仕方なんかをちょっと覗かせてもらうと、もうワーシップがすごいですよ。なんかもう前は特別な教会しかああいう礼拝の仕方しなかったけども、今はもう普通にね、もうみんなこうもう手を挙げてこう神様に礼拝こういうなんていうのこう入り込んでっていう悪い言葉じゃないけども、とても熱心にねやってますよ。だけどね、このことを私たちね知っているべきだと思います。聞き従うこと、従順であるということをね、生贄に勝る。いくらねワーシップをなんかこう何にもこうなんていうのたくさんやっても思いっきりやったとしても、もしその人が神の御言葉に従っていないんだったら、神様は全然受け入れてくださいませんよ。If someone at the church give a lavish way of worship, unhindered, but if that person is not obedient to the Word of God, that worship and praise is not received by God. God wants to be obedient. That comes first.
It's not how we worship, how we raise our hand. We cannot compromise on the Word of God. That is the most important as believers. 主の御言葉に妥協してはならない。主の御言葉に聞き従っていく。もうぴったり従っていく。そのことを神様が喜ばれるんであって、私たちがこう手を挙げて、この何ていうんですか、もう誰の目も気にしないでこうやってこうやってること、礼拝してるような姿をね、神様はそういうことではないんですよ。それは聞き従わなければ何も意味がないことです。聞き従っていく。So let us learn from that. Obedience is the best worship. 聞き従うこと、従順であること、これが最高の礼拝です。アメン。神様、感謝します。聞き従うことは生贄に勝るとあなたは言われました。You have said that obedience is better than sacrifice. あなたに従順であること、これが私たちの礼拝です。To be obedient to you, Lord, is our worship. Lord, we may not be able to dance extravagantly or to sing songs in a most artistic way. Lord, we wish we could, but before all of that, Lord, we just want to be obedient to you. Because we know that you love that better than anything. Lord, so help us to be true to your word. Oh Lord, thank you for your word today. In Jesus' name, amen.